Ni'n neud gymaint o wasanaethau ar-lein, dros y sir i gyd, llyfrgelloedd Sir Gar. Mae gymaint o wasanaethau a maen nhw wedi hedfan trwy'r awyr am faint ni'n neud yn gyfan gwbl. Yn dangos faint, mae un enghraifft, Ziptils, beth yw gwasanaethau i blant. A dechreuodd blwyddyn diwetha, a marcio 670 o bobl yn edrych arno fe. A nawr, dim ond mis yn ôl gaethon ni ystadegau, a mae 7,020 o bobl yn edrych. A mae wedi mynd, mae'n dangos popeth. A nid dim ond Ziptils, mae sawl gwahanol rhywbeth i ddysgu Cymraeg, ieithau, a sydych chi'n mynd ar gwyliau, rhywbeth gallwch chi'n neud bob dydd, a bydd ddim rhaid i chi fynd i'r llyfrgell, dim ond angen pen a carden. O'n ni wedi bod yn gwneud allan i bawb yn yr ysgolion i fynd ar hwn, ond nawr mae mor bwysig ni bod bob plentyn yn yr ysgol yn mynd i llyfrgell, a un ffordd ni'n cael y mewn yw mae popeth yn mynd ar-lein ac fel ni nawr ni'n gweithio y ddwy gyda'i gilydd, llaw yn llaw gyda'i gilydd, Every Child Library member a'r gwasanaethau ar-lein fel Ziptils.